En niños, el bruxismo puede darse, pero también es muy importante hacer el diagnóstico diferencial con el desgaste fisiológico que ocurre en los niños cuando tienen 4 o 5 años por el crecimiento de los maxilares, ya que el maxilar superior crece en sentido sagital y la mandíbula en sentido horizontal. Muchas veces este crecimiento hace que la arcada superior se desliza sobre la inferior y se ven facetas de desgaste, pero no es bruxismo, sino que es algo fisiológico.